Ninama abama izanza atsunyamabu ajisaka huangala Nininge ishibama titipokwabi sujamuja fulango Tinilwate kwaite kwaikwa sipa iza tiyunya Inge siwi tuamate akuni mabama vune Tehete siwi tusuguli nyalo Tinilwate nge ipange Ngazo nungami tsuvulama budunye Hisima khwado jagalebi kulibyalo Te iza nge abao Hito kwato yunata benge Unu nima kwabi Ngwaja muni shalo bi kulibyalo kulibete tama ipangami ngwaza obena nunimali ngobi ipangami kulibe falo tinilwa thenge iza hisima khwana ma bu soza zamleji amya de khusne iwa hingwa las kulibyalo la nama kwange ngwaza bu hisima runa tama bune zamle hangange lasne bitele hole bi kulibyalo kulibete zamle akhironge lasne kuli Bitele hwalo Kute bitele hosu lagete Sipa izali Noa ajiso Ngwahi ikukwa Siwi ishi tegisini Ajiso Lagi bi guli bialo Zamlevu amyange lagi sini guli sizite tulalo Habati halo gate guli bialo Noa li tutama Sivi ajidete la sini ngwachale bi guli bialo Kute Zamuza akunge Sivi dete la sini Sivi ngami Aku bina yuyamate guli teralo Gute zamleti yunge guli bialo Ngwange siwi timate tu guli ngami mayula bi guli bialo Gute sipa iza nyali bea benge Nunge ngwahisima guliwa bi guli bialo Gute siwi aku bina wisi tera soti zumatena Alisu masisi ngwatesi sange bi guli nanyate Siwi ishi timate nge ngwaninge Zisakwa bi Naliti jishi diya se nuwa te tukza mangalo Achange timange Sizi Siwi ngami machula bi guli bialo Gute zamle maswali soti zumange Akukwachi nima masasi guli bialo Guli dama vune yu te mi te shishi Yizla te la bengami Jama li bi yu Mi yama kwa Makuku mi yeta suni ashingami Imun kwa nge jila mangalo Nalo kru jasa te akushamuwa Ngwa nge jansenta nangramu